Oke sobat, itu berjumpa lagi dengan saya. Nah, jadi pada kesempatan kali ini saya akan kembali lagi memberikan hiburan seputar modal sedekah 2M lagi ya sobat ya. Oke, sebelum kita lanjut jangan lupa support terus channel ini dengan cara tekan tombol like, share, dan subscribe, dan jangan lupa juga untuk menyalakan icon loncengnya karena di sini saya akan update setiap hari. Oke, langsung saja kita lanjut ya. Di sini seperti biasa untuk pencarian modal kita start di janji boxy langsung di bet 1,7 nya ya sobat ya. Tadi kita dapat mega win yang lumayan tadi ya di saat opening. Dan oke, ini adalah video klaim yang kedua. Tadi sudah pernah klaim yang pertama di modal sedekah 2M, dan ini percobaan keduanya di satu akun ya sobat ya. Oke, lumayan dapat pecahan buci. Cuma di sini saya sekarang tidak fullkan di janji boxy. Setelah ini nanti kita coba pindah ya. Coba pindah ke slot yang lain, entah itu dragon atau Fafafa atau dimana lah ya sobat ya. Oke, lumayan kita dapat 200M ya untuk hari ini. Untuk updatean dari janji boxy kita dapat modal, langsung aja kita keluar dan kita pindah di Fafafa ya sobat ya. Oke, kita cari dulu pola roomnya kira-kira yang menurut kita itu bagus ya sobat ya. Yang menurut kita itu menarik, kita coba sajalah ya. Jadi untuk room ini sebenarnya tidak ada patokan sih ya sobat ya. Tidak ada patokan harus seperti apa. Kadang room bagus tapi isi ya nggak ada ya sobat ya. Kadang room kocar kacir tapi isinya itu bisa JP atau yang lainnya ya sobat ya. Oke, di sini bisa kita lihat saya belum dapat roomnya. Kita cari yang paling bagus lah ya, yang paling bagus dan menarik. Oke, di sini bisa dilihat dengan pola L dan diisi skater dan kakek biru di dalam wheel skaternya, wheel L-nya ya. Sana saya coba langsung gas dan ternyata langsung dikasih skater ya sobat ya. Ya lumayan ya, kita startnya di bet 1,8. Nah, kira-kira dengan modal 2M ya, dikasih modal janji 200, kita lanjut di bawah, kira-kira akan jadi berapa B ini ya sobat ya. Oke, jadi silakan kalian nikmati saja hiburannya dan silakan simak terus videonya ya sobat ya. Sampai jumpa di video selanjutnya. She's an itty bitty spider with a itty bitty ladder and a strange jacket round her waist. When she gets a bite, you better run, you better hide, better prove that you're not worth the chase. Yeah, she might be pretty, but I promise it gets scary when she wants your daddy and she finds out where you live. Creeping in the shadows, eating poisoned apples. She's nothing like you ever seen. Her mood goes up and down and round, and ain't no telling what she might do next. Cause she's an itty bitty spider with a itty bitty ladder, and she might just come for you. Should always sleep with one eye open. You better keep in mind to always look over your shoulder. Cause when you think you're safe, just stay awake, she's moving closer. Cause she's an itty bitty spider with a itty bitty ladder, and she might just come for you. She's a snake crawling, creeping on the floor. If you give her time of day, baby, that's your first mistake. She will swallow you whole, for you know you're controlled by a sweetheart.
itty bitty spider with a itty bitty lighter, and she might just come for. They say that love is blind, but I never trusted sight. When I turn and look inside, there's nothing I can't find. In the silence of the night, when my demons come alive, I hear a voice disguised, telling me we're not alright. You're always on my mind. On my mind. You're always on my mind. On my mind. One taste, you can't get enough. One kiss, you feel like my love. One taste, you can't get enough. One touch, you feel like my love. One taste, you can't get enough. One kiss, you feel like my love. One taste, you can't get enough. One touch, you feel like my love. They say that love is blind, but I never trusted sight. When I turn and look inside, there's nothing I can't find. In the silence of the night,